Watèe woe gampông leupah Lhokseumawe dua uroe, woe gampông peugah haba nyang ka han jeuet lé ka action. Meuteumé awak man geudong bukan? Trok keudeh gampông, "Assalamualaikum, Ku Imum." Ku Imum teukeujot geuh. "Pakon meunan kami saleuem dara?" "Allah." Ku Imum hana meukota goe droeneuh. Tanyoe tinggai man geudong bisaleuem, "Assalamualaikum." Inoe na lagèe nyan? Ha, meunyoe na lagèe nyan ka jeuet tatanda. Meunyoe gohlom kawen han jeuet tacok keu meulintèe, meunyoe ka lheueh kawen han jeuet cok keu matuan. Dikit-dikit that jeulamé. Karena tanyoe hakikat ureueng inong nyang paleng jroh adalah ureueng inong nyang merendahkan maharnya. Nyoe na aneuk-aneuk nyang gohlom kawen dua-dua manyam tulak ju lé hana peue-peue. Asai ka uroe peuduek TikTok, nan turi TikTok ah. Hi neukhém sang mandum na ya. TikTok peuduek ikeue asai ka beungoh. Bata umu padum, ôk ka putéh, siôn teuk ya hana putéh. Peuduek TikTok ikeue joget. Ha, atau peuduek, peugah story bak Instagram, kiban dang beutôi. Ha. Hayeue kamoe ureueng agam, hayeue Teungku Imum, hayeue ustaz uroe nyoe, hayeue Ustaz Romi. Nyan meunyoe hayeue ureueng inong rumoh. Ci teukalon, woe rumoh, wajah peurumoh lagèe mak lampir. Assalamualaikum. Ha, lagèe lôn uroe nyoe. Ridak göt. Bajèe göt, ho abi jak u mon geudong. Peue acara? Ceuramah geundang lé umi di mon geudong. Bakso bak jamaah inong mandum, ureueng nyang ka lheueh kawen, ka lheueh insya Allah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ureueng agam nyoe akan jeuet keu peumimpin. Ureueng agam nyoe akan mampu memanage sebuah instansi, akan jeuet keu aparatur gampông, akan jeuet keu wali kota, akan berada di instansi pemerintahan. Mereka akan mampu bekerja dengan leluasa apabila seutas senyuman hadir di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pulang aja boleh, Bu? Salamnya nampak kurang semangat, padahal jilbabnya sudah jilbab Mama Dedeh, Ustaz, eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau seperti ini salamnya, nampak semangat dan kembali kekuatannya. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu liyudhhira 'ala dini kullih walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashabil uqul wa ala alihi wa sahbihi dzawil ghafur. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah. Wa qala an-nabi fil hadits, innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyu rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbatak wa ma'rifatak. Jamaah, ibu-ibu, sekeyakinan, seakidah, isi syurga yang kami muliakan. Amin. Marilah di awal perjumpaan kita pada siang yang berbahagia ini, kita memuja dan memuji Allah, empunya alam semesta. Allah yang telah mengutus seorang nabi ke atas permukaan dunia ini, sehingga mampu mengentaskan keawaman, sehingga mampu menghadirkan Islam, sehingga mampu memberikan ilmu pengetahuan, terhadap kehidupan orang-orang yang berada di Arab dulunya sampai kita yang berada di meunasah gampông Montgeudong yang kita cintai. Selawat dan salam keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi yang dipilih oleh Allah dari jumlah nabi dan rasul dalam riwayat dan sejarah yang kita baca, sekati 2,124,000 lebih nabi dan rasul dipilih oleh Allah, Nabi Muhammad mengambil satu proporsi di antaranya. Setelahnya Allah memilih 313 orang nabi dan rasul yang menerima wahyu kepada dirinya, menerima pesan dari Allah dan disampaikan kepada umatnya, memiliki pengikut 313 rasul. Nabi Muhammad menempati satu tempat di antaranya. Terpilih di antara mereka 25 nabi yang disebutkan namanya dalam Al-Quran. Dalam beberapa riwayat, Nabi Muhammad menempati posisi yang terakhir. Yang selanjutnya, Allah memilih lima orang kategori nabi dengan cobaan terberat, yakni ulul azmi, ditempah, digojlok, diuji. Nabi Muhammad terpilih salah satu di antara mereka dengan cobaan terberat dalam silsilah kehidupan beliau. Yang terakhir, Allah memilih hanya satu manusia, khatimun nabiyyin, penutup segala rasul-rasul dan nabi, la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi setelahnya. Hanya Allah pilih Nabi Muhammad, nabi saya, nabi anda, dan nabi kita semua. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah memberikan dedikasi terbaiknya untuk Islam, agama yang kita cintai, rela anaknya menjadi yatim, rela tubuhnya dicabik-cabik, rela tubuhnya dicincang oleh senjata lawan, rela darahnya mengalir, rela keringatnya, peluhnya beruntaian, air matanya berderai untuk memperjuangkan akidah Islam. Bahkan sahabat itu sudah terbukti kesetiaannya, seperti Sayyidina Ali yang siap untuk dibunuh menggantikan tempat tidurnya Nabi. Semoga Allah berikan tempat yang mulia di yaumil qiyamah dalam surganya Allah, para sahabat pada makam al-ulia, makam yang tertinggi bersama baginda Rasul. Alim ulama, mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar kedua-duanya. Yang kami muliakan, Teungku Imum Gampông Montgeudong, Bapak Geuchik, dan yang ulôn tuan peumulia, senior, guru kita bersama yang telah memberikan sedikit sambutan dan arahan. Kalau tahu ada ustaz tadinya, nggak usah panggil lagi Ustaz Taufik, ya kan? Karena ilmu beliau sudah luar biasa. Namun hari ini, Ustaz, atas segala keterbatasan, karena saya pun masih termasuk dalam kategori jiwa muda, ingin menyampaikan, ingin berbagi dengan ibu-ibu semuanya. Semoga menjadi manfaat bagi pribadi saya dan umumnya kepada jamaah sekalian. Ya Rabb, hari ini kami berkumpul di bawah atap meunasah yang tercinta ini, yakni meunasah Montgeudong. Karena cinta kami kepada Nabi, kumpulkan kami di yaumil qiyamah dalam syurga-Mu Jannatul Firdaus, Jannatul Ma'wa, bersama baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jeuet ceuramah, Bu? Jeuet ngon bahasa Aceh? Bacut-bacut, Ustaz, eh? Awak Montgeudong pun tanyong. Nyoe tuan tanyong ilée beutôi. Enteuk meunyoe bahasa Indonesia, leungkap bahasa Indonesia pih jeuet cit. Cuma meunyoe jeuet bahasa Aceh, tapeugah bahasa Aceh. Meunyoe tacampu jeuet cit. Karena bunoe, Ustaz, suah tanyong. Bék enteuk lé tapeugah bahasa Aceh dicerna dengan bahasa yang lain, dengan pemahaman-pemahaman yang lain. Seperti kejadian-kejadian daerah lôn jameun idéh. Sigohlom tamulai. Watée masa darurat jameun, na sidroe ureuëng tuha geujak keudée. Geujak bloe aweueh. Keubeutulan i keudée na teuntra, bajée loreng, budi bak jaroe. "Mau ke mana, Pak?" "Awas, Pak." Lagée nyan keuneuk peugah geujak bloe aweueh. Jadi beuhe that geuh minah teuntra. Lhée goe tanyong, "Awas, Pak!" Pam keunong tumbok. Ha, karena hana mengerti bahasa. "Man alima lughatan qaumin qad salima min makrihim." Ureuëng nyang teupeue bahasa saboh kaum, maka tanyoe akan selamat dari tipu daya kaum tersebut. Pulom tanyoe ureuëng Aceh, bahasa Aceh beujeuet. Ha. Bék meuteuoh gampông Nisam. Lôn Nisam gampông, Bu. Ha, Nisam, bak teumpat Abi Imum jak jameun keudeh u gampông ulôn jameun bak dayah Rudi. Pat tinggai Nisam. Watée woe gampông leupah ulôn seumawé dua uroe, woe gampông peugah haba nyang ka hanjeuet lé ka action. Meuteuoh awak man geudong bukan? Trok keudeh gampông, "Assalamualaikum, Ku Imum." Ku Imum teukeujot geuh. "Pakon meunan ka meusaleuem dara?" Allah. Ku Imum hana meukota goe droeneuh. Tanyoe tinggai meugeudong bisaleuem, "Assalamualaikum." Inoe na lagée nyan? Ha, meunyoe na lagée nyan ka jeuet tatanda. Meunyoe gohlom kawen han jeuet tacok keu meulintée, meunyoe ka lheueh kawen han jeuet cok keu matuan. Maka, insya Allah akan tajampu bahasa, semoga nantinya akan bermanfaat bagi pribadi saya dan umumnya kepada jamaah sekalian. Yang pertama, Umi yang berbahagia, andai kata ada kalimat yang disampaikan tidak sesuai dengan persepsi ibu-ibu sekalian, di sini terlebih dahulu saya mohon maaf, karena kita manusia, al-insan mahallul khata wan nisyan. Nyoe hana geupeugah padum minét peugah haba. Biasa ureuëng dakwah ubé treun, pupoh tapiôh. Oh, kon mugreb, Bu. Ha. Meunyoe mugreb, ureuëng droen siap, lôn hana siap. Ha, jadi, insya Allah, lagée geupeugah lé gurée bunoe, 15 minét sigohlom azan, ka tapiôh. Yang penting ada intisari yang akan kita bawa. Yang pertama, saya ingin bertanya, hari ini acara apa? Maulid. Kenapa harus dirayakan Maulid? Kenapa harus diadakan Maulid di Meunasah Mon Geudong? Satu jawaban kita, karena kita cinta kepada Nabi. Kenapa kita harus cinta kepada Nabi? Karena itu adalah rasa syukur kita terhadap rahmat yang diberikan oleh Allah. Dalam firman Allah dalam surah Al-Quran, dijelaskan bahwa dalam Al-Quranul Karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Rahmat di situ adalah Nabi Muhammad. Coba bayangkan, sigohlom Nabi troh lam donya nyoe, ureuëng inong uroe nyoe nyang tari-tari pakai jilbab warna pink hana makna ureuëng syiek lôn. Watée masa jahiliyah, watée masa sebelum Islam itu ada, kita-kita yang perempuan ini tak ubahnya seperti seekor ayam. Neupadeh han? Hana yum ureuëng droen, jinoe baru. Keureuja bak bajée coklat atau bajée putéh, watée trok ureuëng jak kalon u rumoh, padum manyam? 30. Ha? Sehingga ureuëng agam, ya, puasalah. Hai meukawen. Ti manyam ka lhée karab 3 juta jinoe. Untông ilôn ka lheueh lôn kawen. Alhamdulillah. Meunyoe gohlom kawen kan ka susah deuh. Ha. Jadi, bék sampai bih péng-péng dakwah keu mita calon dara baru. Bék tinggi-tinggi that jeulamé. Karena tanyoe hakikat ureuëng inong nyang paleng jroh adalah ureuëng inong nyang merendahkan maharnya. Nyoe na aneuk-aneuk nyang gohlom kawen dua-dua manyam tulak ju lé hana peue-peue. Hai nyoe hai, untuk lheueh meukawen bahagia, na cuco, berhasil dia, punya jabatan, punya kehidupan yang mewah, mampu membawa hasil yang dalam kehidupan mereka untuk ureuëng droen, kan nyan nyang taharap. Keupeue jeulamé manyang-manyang teuma. Watée jak u rumoh jak kalon aneuk droeneuh, neueu peumoto iék. Ha? Meunyoe iék Honda Vario, nyan hana jak, tiep uroe jak, tiep uroe hana ureuëng. Ha. Ci miseue Pajero Sport. Ha. Nyan 3 minggu teuk ineuk jak, ka geupeusiap rumoh, geupeugleh rumoh, keujeuet mak, gigeh that neupeugleh rumoh na cék keudeh, trok calon cu abang kah. Ha. Watée tapareksa peue? Ka moto rental. Jadi, bék meunan. Orang perempuan ini sebelum datangnya Nabi Muhammad tidak bermakna. Hana yum. Pernah dalam sebuah kisah yang lôn tuan baca. Sayyidina Umar pernah membunuh seorang anaknya yang perempuan sebelum beliau masuk Islam. Sehingga beliau setelah saat solat, setelah salam ke kanan, setelah salam solatnya, beliau senantiasa menangis. Kenapa? Karena pernah melakukan hal yang tidak pernah beliau inginkan. Watée lahé aneuk geuh nyan inong, watée nyan kalon hana, Geusöm lé peurumoh nyan, geupeugah agam, peugöt teuk gaya-gaya meuagam. Tiba-tiba bak saboh uroe Saidina Umar pengen aneuk gobnyan nyan diikot lagée gobnyan, yaitu ahli gulat. Meunyoe istilah geutanyoe, seni bela diri. Watée geupeurunoe binéh laôt, peurunoe seumusoh biasa. Watée geupeurunoe seumipak manyang, wah, ibeuet gatéh. Pum teuhah bak teungoh. Peue deuh kira-kira. Ya, bék teuga that bayangkan Fadil beuh, bah geupike lé ureuëng nyoe mantong. Ban deuk ka paloe, ka kon ata jih, ka tanyoe lagoe. Ha, maka geucok teuk aneuk geuh dalam riwayat tersebut, geutanom udeb-udeb, "Neuk lakée meuáh gata inong malée that lôn," sehingga geutanom aneuk Saidina Umar. Nyang peureulée keuneuk peugah peue? Sebelum Islam itu hadir dalam kehidupan kita, sebelum Nabi Muhammad hadir, perempuan itu tidak bermakna. Perempuan itu hana yum, ureuëng inong nyan hana makna dalam udeb geutanyoe. Tapi sekarang apa yang difatwakan, yang diberikan statement oleh Nabi, "An-nisa imadul bilad." Ureuëng inong nyan tiang nanggroe. Mam nyang iman geudong meurumpok ureuëng inong nyang teuga joget. Asai ka uroe peuduek TikTok, nan turi TikTok ah. Ih, neukhém sang mandum na ya. TikTok peuduek ikeue asai ka beungoh. Bata umu padum, ôk ka putéh, siôn teuk ya hana putéh. Peuduek TikTok ikeue joget. Nah, atau peuduek, peugah story bak Instagram, kiban dang beutôi. Ha. Umu karab toe ngon kuburan, tapi mantong peuturot duniawi. Dulunya perempuan tidak bermakna, tapi sekarang setelah hadir Nabi, diangkat harkat dan martabat perempuan, an-nisa imadul bilad. Nyoe nyan. Hayeue kamoe ureuëng agam, hayeue Teungku Imum, hayeue ustaz uroe nyoe, hayeue Ustaz Romi. Nyan meunyoe hayeue ureuëng inong rumoh. Manci teukalon woe rumoh, wajah peurumoh lagée mak lampir. Assalamualaikum. Ha, lagée lôn uroe nyoe. Ridak göt. Bajée göt. Ho abi jak u mon geudong. Peue acara? Ceuramah geundang lé umi di mon geudong. Bak soe? Bak jamaah inong mandum. Ureuëng nyan ka lheueh kawen? Ka lheueh, insya Allah. Hai tuan, beutôi nyan. Ha. Abi beugöt-göt beuh, meunyoe neujak keudeh teukeudi na nyang dara-dara bék neukeuriléng. Kaseb lôn mantong saboh, lam até jeuet insya Allah, bak babah jeuet, bak até takalon ilée. Waka. Jadi meunyoe göt ureuëng inong, maka ureuëng agam nyan pun akan göt. Ureuëng inong hana paih rumoh, ureuëng inong kreueh ban keue ngon ban likot lagée tangen. Maka bék bayangkan ureuëng agam nyan paih. Beuhe ureuëng agam brewok. Tuboh raya panyang, itam geudeh. Watée jak keudeh rata ureuëng, iya. Kah bayeue utang kée. Nyan meunyoe ngon gob, reman geudeh. Geuduek keudeh cerita lôn matan preman jameun. Lôn pernah kupoh ureuëng 10 droe. Troh inong, "Bang, neuwoe." Göt dek. Ureuëng agam, meunyoe ngon gob beuhe tapi ngon peurumoh, meuah. Peulom model-model ureuëng inong model gambek sibuleuen. Cit kalon kondisi di lapangan. Hana pernah lôn teumé survei ureuëng inong éh bak balée jaga. Hana pernah lôn teumé survei ureuëng inong éh bak kama masjid. Tapi ureuëng agam watée bermasalah ngon ureuëng inong, bak aleue jalan tuah éh. Ha, nyang peureulée peugah peue, meunyoe paih ureuëng inong, maka ureuëng agam göt. Ureuëng agam, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ureuëng agam nyoe akan jeuet keu peumimpin. Ureuëng agam nyoe akan mampu memanage sebuah instansi, akan jeuet keu aparatur gampông, akan jeuet keu wali kota, akan berada di instansi pemerintahan. Mereka akan mampu bekerja dengan leluasa apabila seutas senyuman hadir di rumahnya. Meunyoe uroe nyoe tanyoe nyang na i rumoh, kasus nyang geuceurita lé gurée ulôn tuan relasi, Ustaz Boy dari Kemenag, Ustaz. Kasus yang paling besar adalah yang terjadi di kalangan kita, khususnya di Kota Lhokseumawe. Apa? Gugatan fasah. Kon ceurai, meunyoe cri mangat. Meunyoe cri na hi beuhe bacut ureuëng agam. Meunyoe fasah, keu ureuëng-ureuëng han itong lé peurumoh lé. Ureuëng-ureuëng ka maté BL. Ureuëng-ureuëng nyang ka han lagot lé. Ha, ureuëng-ureuëng nyang ka leumok. Tapi kasus itu yang paling banyak. Kenapa? Karena perempuan tidak lagi membaca sejarah bagaimana harkat martabatnya diangkat oleh Rasulullah. Kalau kita sudah tahu bahwa kita adalah orang-orang yang tidak bermakna dulunya, jameun tanyoe ureuëng nyang hana yum, uroe nyoe ka geuangkat, Ka geupeujeuet lé Rasulullah sebagai imadul bilad, orang yang memiliki potensi yang paling utama untuk mendirikan sebuah negeri. Maka lé geutanyoe pun akan sadar diri, hana bertindak otoriter. Na lakoe-lakoe tajaga, sehingga suami kita saat beliau berada di instansi pemerintahan akan mampu bekerja dengan leluasa. Nyoe kan cerita tata ustaz, uroe nyoe karena neuceuramah ikeue ureueng inong neupeugah nyang mandum kon. Nabi sidroe pemimpin, inong Nabi juga göt. Dalam, enteuk jeuet tanyong bak gurèe, dalam Ibtida kitab Al-Bajuri, Hasyiah Al-Bajuri, di dalam watèe lôn peuphon beuet kitab keu aneuk miet jameun pernah lôn baca. Tapeugah kiban akhlak Nabi ngon peurumoh dan kiban sambutan akhlak peurumoh kepada Nabi, yaitu Siti Aisyah. Pernah Nabi neuhôi kepada Aisyah nyan hana neuhôi nan droe geuh. Meunyoe tanyoe hinoe i Aceh khususnya, meunyoe nan aneuk phon Nur Atiyah, nyan panggilan Mai Tia. Nan aneuk phon Abdullah, Mai Dola. Oh, ka hana geuhôi nan. Ma Tigam minimal. Nah. Nabi Muhammad tidak demikian. Apa yang beliau panggil? Ya Humaira. Nah, dia praktek nyang terus rumoh tadi. Ha. Uroe nyoe lôn tanyong bak droeneuh mandum, padum droe ureueng inoe nyang na geuhôi mantong lé lakoe sayang? Ha, teukhém mandum, hi angker keu nyoe panggilan nyan. Neuwoe inoe neuyue praktek, bang. Bèk neuhôi lé lôn nan ku. Bèk neuhôi lé Ma Tigam pun hôi. Sayang. Teuingat lakoe ka kiamat tang nyoe. Nabi Muhammad, beliau memanggil istrinya, "Ya Humairah." Peue makna? "Wahai putih kemerah-merah." Merah-merahan. Man teungku lôn itam ku. Ya Aswad. Ya Ustaz, bèk neupeugah makna, Ustaz. Eh? Nyang peugah makna karu deuk. Watèe geujak beuet, watèe uroe Rabu geujak beuet, Ustaz. Ustaz Bukhari, droen hana mesra ngon adék, ngon cut adék neuh, ngon istri di rumoh. Ilôn geuhôi ya Aswad. Mesra keudéh. Geusambong, neuyue tamah bacut teuk puasa, jiddan. Ya Aswad jiddan. Peunasaran geuh. Geuwoe rumoh, geubuka kamus dari bahasa Arab ke bahasa Aceh langsung. Ya Aswad jiddan, lé geu kamus itam kling. Rupa jih, maka jih galak geuhôi lôn ya Aswad jiddan, lagèe nyoe makna jih, sakét that até lôn. Sibuleuen hana geumagun. Na geumagun, bèk deuk lakoe geuh. Geuboh sira, sigoe geumagun siôn. Atau teungoh kilo. Jadi, mogok makan. Rupa jih bang neuhôi lôn mesra, ya Aswad jiddan karab 5 thon ka, hana lôn teupeue makna, uroe nyoe ka lôn teupeue, makna jih itam kling. Suah geumina. Ha, tapi hana peue-peue beumesra lagèe Rasulullah dengan Siti Aisyah. Rasulullah pernah minum di bekas tempat minumnya Aisyah. Pakon? Dalam sebuah survei yang dilakukan oleh beberapa orang, ureueng nyang neucép bak beugasan minum peurumoh neuh atau minum lakoe neuh akan bagah, akan sering ingat keu lakoe ngon peurumoh. Ha, tanyoe uroe nyoe meunyoe geujieb lakoe teuh bak glah nyan, nyan lheueh rhah samak lé, barô jieb lé. Eh? Pulom lakoe-lakoe teuh igok nyan meunyoe lheueh kawen. Watèe sigohlom kawen ganteng ureueng jeuet, ha, keren ureueng. Lheueh kawen, igoe geu warna muh. Napah simeter tadong mantong bèe geu bèe bangki. Nyan meunyoe jak meulasah jamaah gob, wie uneun gadôh ureueng. Ka jeuet. Allahu Akbar, Teungku Imum. Gobnyan geudong paih likot Teungku Imum. Bak saf phon. Begitu geuteubi gobnyan, ureueng sampéng ka musibah. Allahu Akbar. Ureueng sampéng teuduek-duek keu mandum. Wie uneun, 40 uroe uneun, 40 uroe wie. Watèe geubalek Teungku Imum geutanyong, "Pakon ureueng laén ka abéh teuduek-duek?" Ureueng nyan hana khusyuk geuh. Peue khusyuk man bèe napah tanyoe keu bèe bangki. Makanan uroe jengkol, peuté, meunyoe barokon padum buleuen nyang ka likot boh drien. Sikat igoe, Pepsodent, maté mah hantom daeu. Ha. Maka tanyoe watèe sigohlom kawen jameun nyan inong-inong, nyoe geutanyoe mandum sigohlom kawen tari keudéh. Óh lheueh kawen, pakaian bajèe daster dari phon nikah sampoe kana aneuk ulèe limong boh. Ha. Watèe geuwoe lakoe rumoh, hana kutu'oh sagai hi peurumoh droe ku. I Nabi Muhammad, Khadijah jameun maken uroe maken hi muda. Ipeurumoh droe ku, padahai jiôh umu ngon lôn daerah 14 thon. Tapi watée ukalon sang, tuha jih 14 thon ngon lôn. Keujeuet, ireuem ôk ka meunan laju. Nah, kan? Bajée daster nyang dari phon nikah hana gantoe-gantoe, kon hana geubloe. Bajée meulusén di rumoh. Tapi pakon, han geutem pakék, meurasa nyaman meunyoe ikheun lé awak jinoe pewi ngon bajée nyan. Watée neuk jak u keudè, keudè pajan impress, baru, "Bang, lipstik lôn nyang tabloe Paris baru sapat." Teuingat lam até lakoe ma keudum, asai keuneuk jak u luwa ka meuhias droe. Keupeue tujuan? Karena na soe preh i luwa. Sewajarnya, kita harus menghias diri kita untuk orang yang berada di rumah. Nyoe ngon lakoe teuh hana meuistimewa. Bèe geutik, ya, masya Allah. Rexona, watée geupeugah hai, hai nyak, hai, hai mai. Watée malam taneuk éh, neumanoe ilée, neupeugleh droeneuh ilée, bék sampai bulée geutik jika bah rot. Rexona neupakék na mangat taéh, bék taéh lagée taéh ngon manyét, ataupun taéh lagée taéh lam weue kaméng. Ha, itu harus dijaga, sehingga orang laki-laki watée tanyong lé gob, "Teungku, ho neujak?" "Habéh keureuja." "Jak tajak kupi siat." "Bék." Ilôn na soe preh rumoh. Keujeuet meurasa nyaman. Karena kita sudah memproporsi diri kita sebagai seorang perempuan yang geutanyoe mengabdi kepada ureueng agam. Nabi Muhammad dengan Aisyah. Nabi Muhammad, kalau ada waktu kosong, beliau menghabiskan untuk bermain dengan Aisyah. Pernah Nabi neuplueng-plueng ngon Aisyah. Nabi sabe nyang meunan. Pernah Nabi neumanoe dalam saboh teumpat bersama. Pernah Nabi neuhôi, "Ya Humaira." Geutanyoe juga lagée nyan harus praktek. Bék watée sigohlom nikah jameun panggilan cukup mesra keudeh. Nyoe na nyang dara-dara barô ban nikah, kadang-kala aneuk barô saboh, nyan mantong na bak HP teukalon my wife ataupun my honey, my husband. Meunyoe bahasa keren jinoe aneuk milenial, babe. Nah. Watée pugoe-pugoe suboh nyan istimewa mantong meunyoe ban-ban kawen mi. Geu Ustaz Somad peugah, "Wake up, my honey." Ya kan? Beudôh keudeh. Meunyoe na watée peugah haba adé, beugét-gét neujak, bék teugantoh neuh, meunyoe teukeudi ron lecet, luka tuboh ron hana mangat até lôn, pajan nyan, watée ban nikah. Ci umu aneuk na 5 boh ulée, meunyoe jameun beugét, pham tajak u keudè pajak pusong. Trok keudeh teugantoh teuh ngon kulét pisang. Andeuh ka eu mata buta keuh. Óh lheueh nyan lom watée troh u rumoh, meunyoe jameun pugoe beugét-gét, jinoe watée geupugoe lakoe geuh ataupun geupugoe peurumoh geuh, buta! Lagée geumpa watée tsunami jameun. Watée ban meukawen, mesra. Pernah lôn ceuramah di kejaksaan. Bapak Kajari, beliau di HP-nya, beliau sampaikan kepada saya, "Saya sudah lupa, sudah hampir lupa nama istri saya." Kenapa? Yang saya panggil selalu setiap harinya sayang dan cinta. Itu perlu kita praktek ureueng syiek lôn. Tapi bék neuhôi keu aneuk neuh. Abang, ibeudôh aneuk ingat, berarti mak, berarti ayah, abang mak. Begitu juga, geubeudôh yah geuhôi keu mak, adik, iceurna, berarti mak, adik ayah. Ipeugah bak ureueng, mak droe ku geumeukawen ngon abang geuh. Ha. Mak ayah droe ku geumeukawen ngon adik geuh. Salah, multi tafsir. Panggilan mesra itu cobalah kita upayakan sehingga hana meutaturi pih kantô KUA nyan hana suah troh tanyoe. Keupeue troh kantô KUA untuk peunikahan aneuk mantong, bék lakée cre, bék pasah, bék teuntang kisruh rumah tangga. Cobalah kita setia sampai ajal merenggut nyawa. Ureueng agam akan mampu tamong syeuruga meunyoe mampu geupeutimang ureueng droe mandum. Ureueng agam nyang hana dayus, ureueng agam nyang gét geuhira peurumoh, ureueng agam nyang meureumpok ureueng inong watée geunaseuhat ureueng inong nyan pun dijaga amanah lakoe geuh akan geupeutamong dalam syeuruga. Bahkan jangankan kita, jangankan beliau, orang tua saja yang anaknya berbakti kepada suaminya, dia akan dimasukkan dalam syurga. Pernah na saboh cerita yang sudah ma'ruf di kalangan kita. Sidroe ureueng ban lheueh nikah tinggai di lantai dua, iyup rumoh ureueng syiek geuh. Ureueng syiek agam ka sakét brat. Watée nyan geupeusan bak di lakoe gobnyan, "Dek, engkau jangan keluar dari rumah kalau aku belum keluar, belum pulang. Saya kerja, setelah saya pulang, baru kita keluar berdua." Geumat amanah nyan lé peurumoh. Tiba-tiba troh surat. Dalam surat tertulis, "Aneuk lôn, tolonglah engkau pulang, karena mungkin saja nyawaku, ajalku tidak lama lagi, sehingga kita mampu berjumpa dan berbicara dengan terakhir kalinya." Geubalah surat, "Ayah, han leupah lôn woe karena hana idin dari suami." Deungon peunoh deuraian air mata geucok surat geukirém keudeh bak ureuëng syik geuh. Hana geuteubiet. Singkat cerita ureuëng syik lôn, dalam lheueh meuninggai ureuëng syik geuh, ka trok iwoe lakoe singkat cerita, baru geujak saweue dalam kondisi ureuëng syik gobnyan ka meuninggai. Saboh masa neulumpoe bahwa ureuëng syik gobnyan berada di tempat yang mulia karena aneuk geuh berbakti kepada suaminya. Ureuëng agam berbakti kepada ibunya, kepada ayahnya. Saat ditanyakan kepada Rasulullah, "Liman ahaqqu abarru ya Rasulullah?" Kepada siapa aku yang paling berhak berbakti ya Rasulullah? Siapa yang bertanya? Orang laki-laki. Rasul menjawab, "Ummuka, ibumu. Summa man? Ummuka, ibumu. Summa man? Ummuka, ibumu." Tiga kali disebutkan ibu. Summa abuka, sekali, tiga ibu, satu kareuna ie magoe. Bék salah muphom, ya. Jadi, lhée goe geukheun, kon lhée boh ya, ata-ata nyang tapeugah masalah poligami karu deuk. Padahai nyan peurintah Al-Quran, kan? Ka mulai teungab na goe. Bagawa lom maksud. Rasulullah itu berkata bahwa orang laki-laki harus berbakti kepada ibunya, sedangkan tanyoe nyang inong harus berbakti kepada suami. Pat toh syurga geutanyoe ureuëng inong? Yub tapak, maka beusering-sering keunong, na bagah tamong syurga. Bukan seperti itu, tapi pembaktian kita akan berharga. Meuseu ureuëng syik geutanyoe diperintahkan hal yang berbeda dengan perintah suami, bukan dalam kategori ketaatan, bukan dalam kategori ibadah, perintah ibahah. Meuseu geuyue perintah droe keuh jak pulen geukheun lé suami, ataupun droe keuh tinggai di sinoe geukheun lé suami. Orang tua memerintahkan engkau harus berangkat ke sana. Yang kita pilih dari kita, kalau kita perempuan, harus kita pilih kalimat yang diutarakan oleh suami. Lheueh geutanyoe ijab kabul, lheueh diijab kabul antara wali dengan suami. Setelah itu baru terlepas segala beban yang ditanggung oleh orang tua kita kepada suami kita. Bék neupike mangat ureuëng agam. Dosa-dosa nyang droeneuh peubuet bandum, meunyoe hana geutam lé lakoe neuh, iwoe keu lakoe neuh bandum. Bék neukalon mangat that ureuëng agam nyan, hana buet óh uroe kamoe nyang mita keureuja, kamoe nyang, meunyoe hana geutegur, hana geusampaikan ileumé peungeutahuan agama, mereka akan bermasalah nantinya di yaumil qiyamah. Lakoe, adak lakoe bangai harus berbakti kepada lakoe. Adak lakoe teuteungak-ngak. Lakoe teuteuha haba. Lakoe teukantôi bak keudè kupi 24 jeuem, buet iputa scatter, ya kan? Ha. Gadoh ngon chip tiep uroe. Nasihatkan dia, tetapi jangan sumpah serapah. Karena suami itu, itulah tempat engkau beramal dan berbakti. Mi, ureuëng nyang paling awai tamong syurga lé Nabi soe? Ureuëng inong. Nabi neukheun dalam saboh hadis, "Al-imra'ah badaratni." Ada seorang perempuan yang akan mendahului diriku, kata Rasul. Siapa? Kafilul yatim, orang yang menanggung beban anak yatim. Inoe na santunan anak yatim uroe nyoe? Ha, meunyoe hana uroe nyoe, uroe-uroe keue jeuet. Beuikhlas. Ha, watée neusatoh aneuk yatim beuikhlas. Berbicara ikhlas, lagée seperti kita pergi ke kamar mandi untuk qada hajat, uroe nyoe tapajoh makanan khas mandum peue? Perkedel, burger, engkôi, lugok, kuah pli. Setelah kita makan, tajak WC. Pajoh eungkôt sie panggang. Watée trok WC ka hana teuingat deh. Neuk teubiet, bék ka teubiet kah. Teubiet eungkôt masin mantong, bék teubiet eungkôt sie. Ha. Hana, itulah ikhlas. Setelah kita konsumsi seberat apapun, semewah apapun, yum makanan 1 juta jeuet, yum makanan 500 jeuet, yum makanan 300 jeuet. Watée jak WC hana takheun, bék ka teubiet nyang 500, teubiet nyang 1000 mantong. Itulah keikhlasan. Watée tanyoe tasantuni aneuk yatim, kafilul yatim. Tanyoe nyang santuni aneuk yatim, toh aneuk yatim, aneuk yatim droe pih jeuet. Geutanyoe nyang ka janda, na aneuk i rumoh, aneuk yatim nyang neupeulihara nyan termasuk juga kita dalam kategori kafilul yatim, ureuëng nyang tanggong beban aneuk yatim walaupun aneuk droe teuh. Beuikhlas, beulillah. Bék meunyoe meukeue ngon Teungku Imum, ngon ustaz. Na Ustaz Bukhari uroe nyoe, na Teungku Imum. Seudeukah kalon. Oh, 50 geumé bak jaroe geuh. Krek-krok lom. Jok kalon, na kalon lé Pak Ustaz. Na kalon Teungku Imum. Nyan na rayeuk di su. Empat, empat, empat neuk, empat neuk. 50 ribée, rayeuk su. Até duek, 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 hana lé péng kée ka abéh. Aneuk yatim nyang teurimong mantong ubeut di teunang that-that péng 50 ribée. Leupah geuwoe ustaz, leupah geuwoe Teungku Imum, geuhon yatim, "Hai, keunoe lé. Péng kée pulang." Padum pulang? 49.500. 500 cok kah poya-poya sithon. Ibadah yang seperti itu tidak akan mampu membentuk karakter kita. Walaupun mulod uroe nyoe ka neuhidang, neuseudeukah keu ustaz. Uroe nyoe ustaz jak keunoe, alhamdulillah, ikhlas. Hana pike keu seudeukah. Beutôi? Lé geupike lé umi watée geuundang jameun. Ka. Ikhlas. Bék watée tapeugah ikhlas ibadah seperti hari ini kita berkumpul di tempat ini. Tujuannya untuk meraih, memunculkan rasa mahabbah kepada Rasulullah. Hati kita juga harus dibarengi dengan ikhlas, apalagi kalau kita ingin menyumbangkan sumbangsih kepada anak-anak yatim, termasuk kita dalam kafilul yatim. Bék tapeugah ikhlas, meunyoe meukeue ikhlas luar biasa. Ibadah meunyoe meukeue luar biasa, peulom nyang barô-barô ban kawen ataupun tanyoe nyang ka lheueh kawen, hana tom pernah tinggai ngon mak tuan. Meunyoe keu mak tuan, meu-ie saka han leupah, contoh ureuëng-ureuëng nyang hana ikhlas dalam beribadah. Kiban keuadaan aneuk meutuwah, alhamdulillah. Al-Fatihah waladdallin alif ba ta sa göt that mak. Ikeue matuan. Matuan abah agak-agak pép-pép bacut. Idéh gampông lôn. Inoe imon geudong, agée nyan cit. Rata rumoh ka peugah, "Cudak!" Nyoe peue na? Lintée lôn malém. Geng ku Taufik ceuramah. Lam 1000 na saboh. Ka jeuet meutuoh meulintée gaya malém saboh gampông Manggeudong. Gundang teuk Masjid Syuhada sigoe. Gundang lé Teungku Imum. Lé Walid Mujib, azan Jumat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gét su, gét su Ustaz Romi, kan? Meulintée lôn azan. Peugah bak gob. Meulintée kée azan nyan. Hana rugoe kupeumurah jeulamé. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Barô matrét. Tapi nyang nama jih ya tuan ureuëng beuhe geukheun, silap. Ada di kota-kota besar. Undang teuk bak Islamic tiga. Untuk seumayang jeunazah. Gobnyan jeuet keu imum, pasang surban, peuet mètè. Lheueh pasang ka gadôh mata geuh. Lagèe Syekh, lagèe Habib malam Jumat trok keunan u Lancang Garam. Jak dong jamaah. Allahu Akbar phon, lagèe seumayang laén, lagèe biasa. Allahu Akbar keudua, plok rukuk jih. Lagèe awak Satgas Covid lam ban nyoe keunan nyang viral nyan, seumayang jeunazah rukuk. Kira-kira kiban wajah matuan. Dari wajah putéh, sudong warna coklat, gadôh geuh. Ya tuan, sikrek-krek duroh bulèe geutiek geuh. Keujeuet, sira geujak teubiet su, rupa jih meulintée kée ceurapée cit dagoe. Ibadah yang seperti itu di depan mertuanya seolah-olah seperti orang dari Arab. Ilikot mak tuan gadôh ngon siketer tiep uroe. Ikeue mak tuan luar biasa tasbeh rayeuk-rayeuk. Keunan ata nyang teugon-teugon nyan jinoe. Ha, teugon-teugon nyan. Ha, teugon lé, teugon lé. Peue na geukheun hom, wallahu alam. Nyang penting teugon, teuk peuleumah bangon ya, kamoe ribée. Meunyoe teugon aneuk miet pih jeuet jih. Ka, ibadah yang seperti itu tidak akan membentuk karakter kita. Watée na tajok seudeukah, hana peureulée teupeue lé gob. Pernah suatu kejadian yang viral, yang pernah lôn kalon padum thon nyang ka likot. Peue viral? Ureuëng geumeuseudeukah deungon péng 500 ribée, tapi geubalot péng nyan geubungkôh deungon ôn 5 ribée. Geuculok dalam céléng, itulah bentuk keikhlasan supaya orang lain tidak melihat kita. Watée meuseudeukah di masjid, keunan céléng beredar, atau tanyoe na céléng beredar, itu tidak perlu kita lihat kiri dan kanan. Na ladôm ureuëng nyang ikhlas watée geuculok, geutôb. Nyang geutôb na dua, peukareuna ôn ribée han lagot lé, ataupun peukareuna péng le. Itu ada dua. Yang intinya, kalau kita ikhlas untuk menyantuni anak yatim, al-imra'ah badaratni. Sidroe ureuëng inong akan mendahului diriku, kata Rasul, ingin mencoba mendahului diriku. Siapa? Kafilul yatim, orang perempuan yang menanggung beban anak yatim. Uroe nyoe tuha na usab-usab dada aneuk yatim. Ngon na mulod nyoe jeuet keu rahmat bagi awaknyan. Ngon na mulod nyoe jeuet keu manfaat bagi awaknyan. Masa jameun kadangkala sebelum datangnya maulid, mereka tidak tahu ke mana mencari sesuap nasi. Tapi hari ini, dengan adanya maulid di Meungeudong, ada di tempat lain, ada di desa lain, seluruh kota Lhokseumawe, mereka sebulan bahkan hampir 4 bulan nantinya akan tahu makan makanan yang mewah layaknya yang kita makan setiap harinya. Tapi coba bayangkan, kalau maulid ini tidak ada yang sudah membudaya di tempat kita, yang sudah menjadi tradisi, ke manakah mereka menggantungkan kehidupan? Kadangkala meusie manok han teukalon, deungon na mulod tanyoe, cobalah untuk santuni anak yatim. Abiya Ruhul Mudi, gurée di Samalanga, beliau tidak akan mau berdakwah kalau tidak ada santunan anak yatim. Kenapa? Karena pahitnya perjuangan beliau saat kecil, karena beliau seorang sebatang kara dengan adik-adiknya yang masih kecil, tapi beliau sekarang sudah berhasil. Beliau pernah merasakan pahitnya menjadi anak yatim, sampai sekarang beliau ingin merasakan, memberikan pesan kepada orang-orang lain supaya anak yatim ini tidak terlantarkan. Ha, itu kelebihan bagi orang perempuan. Ureuëng agam hana geupeugah. Ureuëng agam nyang tanggong aneuk yatim hana geupeugah. Ureuëng inong nyang tanggong aneuk yatim, leubeh-leubeh lom aneuk yatim nyang milék droe, aneuk droe sendiri, akan geuprioritas syurga oleh Allah.